Hey, welcome to the channel Yoga with THB. Before moving forward, make sure to subscribe the channel for getting videos on psychological, physical and educational information. And if you're already a subscriber, then click the little bell icon next to the subscribe button so you get notified of our future videos. So let's talk about Lawrence Kohlberg. Who was he? He was an American psychologist and served as professor in psychology department, and he was best known for his theory of stages of moral development. It focuses on how children develop morality and that moral reasoning occurs in which way. It occurs in a series of 3 levels which are further divided into 6 stages that are given as pre-conventional, conventional and post-conventional levels. The very first stage of this theory is obedience and punishment. In this stage, child start to strictly observe the rules. इस एज में बच्चा ऑब्जर्व करता है कि किस एक्शन से उसे पनिशमेंट मिल सकती है और वो उसे अवॉइड करना स्टार्ट कर देता है. सो फॉर चाइल्ड इन दिस स्टेज obeying is more important and start avoid punishment. So morality is achieved at this first stage of Kohlberg's theory. A ninth standard girl is beating up Ali. Let's see how they justify their behaviors. In stage 1, the girl Maryam wants to save Ali but to avoid punishment वो ऐसा नहीं करती और in fact obedience show करती है. I am going to talk about the second stage. It mainly involves personal reward orientation. It is also known as tit for tat stage. इसमें बच्चा रिवॉर्ड की बेसिस पे कोई एक्ट करता है, वही सोच के कोई काम करता है कि इसमें मेरा क्या बेनिफिट हो सकता है. इसमें बच्चा ये एक्सपेक्ट करता है कि बड़े मुझे अप्रिशिएट करेंगे या रिवॉर्ड देंगे. His focus is on individual point of view. He focuses on the rewards and not on the norms and values of the society. The next stage, another girl saves Ali as this stage is motivated by self-interest. I will discuss stage 3. The stage 3 is नाइस गर्ल एंड गुड बॉय ओरिएंटेशन. इसमें बच्चा जो है वो डिसअप्रूवल कामों से अवॉइड करता है और ऐसे काम करता है जो अप्रूव हों और कम्युनिटी के जो सोसाइटी के रूल्स हैं उनको भी फॉलो करता है और ख़ुद भी ऐसा काम करता है जिससे उसको शाबाशी मिले और इससे जो बच्चा है उसके अंदर गुड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप जो है वो डेवलप होते हैं. Girl also wants to save Ali, पर उसे लगता है कि उसे लोग बात कर समझेंगे. I will tell you stage 4 that is titled as authority and maintaining social order. The students value authority and wants to maintain social order. इसमें बच्चा social rules को maintain करता है और orders को follow करता है. And on the other hand, he asks himself, how can I maintain law and order? Stage 4, we maintain authority and social order. When the teacher comes to know about the fight between the 9th standard girl and Ali, she scolds the 9th standard girl. She tells them about some moral values and asks them to follow the rules of the society. The fifth stage is social contract orientation. This stage happens during the teenage years. In this stage, people evolve from the idea of being good into what would be the right things to do. ये मोरालिटी या मोरल रीजनिंग की वो स्टेज है जिसमें बच्चे या बड़े को किसी भी ऑर्डर, रूल्स या लॉज को या इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने के लिए अप्रूवल या डिसअप्रूवल नहीं चाहिए होती, बल्कि अगर वो रूल्स या इंस्ट्रक्शंस इनजस्टिस हों तो वो उनकी वायलेशन भी कर सकता है. इसीलिए मोरल रीजनिंग या मोरालिटी की एक हाईएस्ट स्टेज है. In stage 5, we learn about the social contracts. Two friends were watching the fight and one of them wants to save, but उसकी दोस्त उसे बताती है कि वो अच्छा बच्चा I'm नहीं going है. to talk about the Kohlberg's sixth stage of moral development, which is called universal principles. According to Kohlberg, इस स्टेज में बहुत कम लोग आते हैं. बहुत कम लोगों का मोरालिटी लेवल इस स्टेज के साथ लिंक करता है.
ये स्टेज तब आ सकती है जब कोई लड़का या लड़की अडल्ट हो जाते हैं। अब इस स्टेज में होता ये है कि इंडिविजुअल जो है वो अपनी नॉलेज की बेस पे डिसीजंस लेने लग जाता है। वो खुद की जस्टिस के लिए काम करता है और दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों के बेनिफिट्स के लिए, उनकी जस्टिस के लिए जो है भी वो काम करता है। जैसे कि हम इसमें एग्जाम्पल्स ले सकते हैं नेल्सन मंडेला, कायदे आज़म, महात्मा गांधी वगैरह की। Stage 6 we learn universal ethical principle. The teacher brings the 9th grader and Ali to the principal. Principal listens to the teacher and becomes offended, then teaches moral values to both of them. Principal ने अली को समझाया और तसल्ली दी, then 9th grader को obedience सिखाई. Let's have a look on Hans' dilemma. Hans' wife was suffering from a chronic disease and Hans loved his wife. Hans ने डॉक्टर से कंसल्ट किया and the doctor diagnosed that his wife was suffering from the last stage of a chronic disease. डॉक्टर ने बताया कि सिर्फ एक ही ड्रग आपकी बीवी की जान बचा सकता है। After listening to the opinion of the doctor, Hans went to the pharmacy. When he went to pharmacy, he came to know that the medicine is very expensive and he was going through the financial issues at that time. Hans requested the pharmacist to help him, but when he felt helpless, he decided a plan. उसने रात के अंधेरे में चोरी का फैसला किया and he did the same. वो रात में फार्मेसी गया और अपनी बीवी के लिए ड्रग चुरा लाया। Here's a question for you. What do you think about Hans? Comment your answer.